Tere, ma olen Kristjan Hirmo ja ma olen Värske Tallinna Tehnikaülikooli diplomi omanik. Ja kui sina mõtled, et kas tulla ülikooli õppima või mitte, siis ära mõtle sellele, et sul on miljon vabandust. Sul on töö, sa käid päeval tööl, öösel tööl, sul on pere, lemmikloomad või veel mitu muud vabandust nagu minul oli. Kui juba mina suutsin lõpetada Tallinna Tehnikaülikooli, siis suudad seda ka sina. Esita avaldus juba täna.